Kabu gara mungga punra hta, Karai Kasang a mungga n-gun atsam jawm la na matu hkrum tsup lu ai majaw, ndai aten hpe shabyin ya ai mungga Madu Yehowa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Anau ni yawng a ntsa hta e mung, Karai Kasang a chyeju gaw hpring nga ai law. Dai ni dahpawt anau ni jawm n-gun la na mungga hpe hti na re. Shingran laika daw kaba 5 daw kaji 12, Roma daw kaba 8 daw kaji 17. Shanhte gaw sat kau hkrum ai sagu kasha gaw hpung shingkang sutgan, hpaji byeng ya n-gun lagaw, arawng sadang, hpung shingkang hte shakawn kungdawn ai hpe hkam la na ging dan nga ai law, nga nna nsen kaba hte tsun shakawn nga ma ai. Kashu kasha rai nga ga yang gaw, sali wunli hkam la ai ni mung, anhte rai nga ga ai. Hkristu hte rau hpung shingkang hkam la lu hkra, shi hte rau nni nkri hkrum nga ga yang gaw, Karai Kasang a sali wunli hkam la ai ni hte Hkristu hte rum ai sali wunli hkam la ai ni, anhte rai nga ga ai. Nga la sai mungga, anau ni hkum ngau shagu hpe ga shaga nga na sai. Tsawra ai nu wa hpunau dinghku nta masha ni, anau ni a sak hkrung lam hta, shing n rai anhte a makau grup yin hta, hpung shingkang n nga ai, sutgan n nga ai, hpaji byeng ya n nga ai, n-gun lagaw n nga ai, arawng sadang n nga ai, rai nna myi man kaji, myi man sum re ai hkam sha lam ni, anhte hkam sha nga ai kun? Anhte a matu mahtai nga ai. Dai gaw, kaning re mabyin hta anhte hkrum hkra hkam sha ra nga ai rai timung, anhte a myit masin, anhte a makam, Yesu Hkristu hpang de myit kayin dat yang, Hkristu kaw noi taw nga yang, lashum lanoi taw nga ai rai yang, anhte a sak hkrung lam gaw yawng anhte a hkam sha nga ai lam mahkra kaw na, mahtai kaja hpe anhte hkam la lu na ga ai. Ya ndai gaw, Yesu Hkristu kaw kayin dat yang, anhte kaw du wa na lam gaw, ya nang kaw tsun ai, Shingran laika kaw tsun ai ga hpe anhte yu ai shaloi, sat kau hkrum ai sagu kasha gaw, sat kau hkrum ai sagu kasha ngu dai ni anau ni kamsham nga ai Madu Yesu Hkristu re. Yesu Hkristu gaw shi kaw e hpung shingkang nga ai. Nambat lahkawng, sutgan shi kaw nga ai. Nambat masum, hpaji byeng ya shi kaw nga ai. Nambat mali, n-gun lagaw shi kaw nga ai. Nambat manga, arawng sadang shi kaw nga ai. Kru, hpung shingkang hte shakawn kungdawn ai hpe hkam la na ging dan ai lam shi kaw nga ai, ngu ai hpe ndai Shingran laika kaw sakse hkam da ai. Shaloi gaw, ndai sali wunli nga ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte a sak hkrung lam hta yin la ai, jashawn la ai, shara jaw da ai rai jang, anhte gaw Hkristu hte rum ai sali wunli hkam la ai ni anhte re. Roma daw kaba 8 kaji 17 hta tsun ai, kashu kasha rai nga ga yang gaw, kashu kasha ngu ai gaw, Yawhan daw kaba 1 kaji 12 kaw na wa matut dat ga nga jang, shi e hkap la mala ni hpe Karai Kasang a kashu kasha tai na ahkang jaw ai. Shaloi Yesu Hkristu hpe hkap la ai ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha tai na ahkang lu mat sai. Karai Kasang a kashu kasha anhte rai sai nga jang gaw, sali wunli hkam la ai ni mung anhte rai nga ga ai. Nang kaw e hkam la na ni dai hku n tsun ai. Sali wunli hkam la ai ni anhte re. Yesu Hkristu a myi man, Yesu Hkristu a hpung shingkang a matu, Hkristu a arawng a matu myit nna, anhte sak hkrung lam hta e nni nkri hkam sharang ra ai lam, lai di ra ai lam ni anhte hta nga na re. Dai hku nga ai rai yang, Karai Kasang a sali wunli hkam la ai ni hte, Hkristu hte rum ai sali wunli hkam la ai ni anhte rai nga ga ai. Shaloi gaw, Yesu Hkristu hte rum ai sali wunli hkam la ai ni anhte re. Shaloi, Hkristu a marang e shingkang, hpung shingkang anhte kaw nga wa ai. Hkristu a marang e anhte ra nga ai sutgan hpring tsup wa ai. Hkristu a marang e hpaji byeng ya hpring tsup wa ai. Hkristu a marang e n-gun lagaw hpring tsup wa ai. Hkristu a marang e arawng sadang hpring tsup wa ai. Hkristu a marang e hpung shingkang hte shakawn kungdawn ai hpe hkam la ging ai ni anhte hta tai wa ai. Hpa majaw, Hkristu a marang e re. An nau ni gaw shi hte rum ai sali wunli hkam la da ai ni rai nga ga ai, ngu ai hpe myit dum myit hkawn kamsham nna anhte sa wa yang, anhte a gawng run gawng tsang nga ai lam mahkra a mahtai gaw Yesu Hkristu hta rai nga ai law. Hkam la lu ai chyeju ni hpe myit dum let shakawn, hti n dang ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu, shakawn hkungga ni hte Madu man de sa shang yang, hkap la shaman ya rit wa garai. Hkam la lu ai chyeju yawng gaw Madu nang jaw ai hkra,